Baagi ba kwa Ga-Mathabatha ba lopa dikarabo bone ke maloko a banka selegae e tlhamilweng kwa motseng selegae wa Ga-Mathabatha. Matlotlo a neng a beeleditswe a ile a nyelela ntle le motlhala. Babeeletsi ba ile ba bega molato kwa maphodiseng. Re sa letile le gone jwalo ge re botšiša ka police station ya Ga-Mathabatha ba re dilo tša rena di sa swere ke maphodisa ka toropong Polokwane e le go morena Mojapelo. Re sa tšwela pele re sa nyaka ditšhelete tša rena gore di tle setšhabeng di seke tša hwelela mo re sa tsebeng gore na di hwelela kae. Re a gopela lena maphodisa ka Polokwane. Ba ne ba beeletsa matlotlo ano ka fa gare ga sekema sa matlotlo ba lebile go thusa go lefelela dithuto tsa bana ba bone gape le go tshola dilwana jaaka ditirelo phitlho. Mathabathe ka bophara e stakile le bana ba dikolo gane jwalo ba gona mo gae and immediately ngwana ga a dula ka gae a sa tsene sekolo a sa bereke o thoma go ba le menagano e mentši. Maphodisa a boloditse dipatlisiso. Molato o ile go diragala wa begwa maphodiseng a Malepis mo ile goreng dogete ile a tšwa ya fua ba nyakšiše ba la ba commercial crime ba tšwetše pele ka dinyakšišo go ba go fitlha ba di phetha dogete e tše re dišitše go ba tšhutšuši gore ba kgone go laela gore go ya pele re sepele bjang. Maphodisi a mo porofenseng a re a tlile go itsise mo bogautshwaneng fa ba tlile go golega ba belaelwa. Ke Katlego Nyoni wa dikgang tsa SABC Ga-Mathabatha.